qui a dit et dans la radio concernant moi-même. Très bien, ok. Et alors, nous allons parler de plusieurs autres bagailles, et justement de barbecue, parce que non, on a tous les réseaux sociaux, et la police vient les mettre à vidéo recherche d'ailleurs, ils mettent dans la saline, et il y a un dossier kidnapping dans le pays. Est-ce qu'on parle pour nous parler de toute bagaille? Vous parlez? Nous parlons pour nous parler de toute bagaille, oui. Ok, d'accord. On dérape sur la question Cité Soleil. Et qui j'en non fait arriver Cité Soleil? Et André Friska, c'est son mime. Eh bien. Moi parle à Iska parce que les regards de l'idéologie Iska est pas différent de l'idéologie femme comme jeune garçon. Eh bien. Beaucoup de gens ont une fois Iska participer dans le kidnapping. Beaucoup de gens ont Iska voler une fois. Beaucoup de gens ont une fois Iska fait qu'à des actions. Tout ça m'a gommé contre eux. André Friska gommé contre eux. De ce fait, Iska toujours parler des changements sociaux. Iska toujours demandé qu'il est la mettre tête nous ensemble et que pour nous changer. Et qui est tout qui est la mettre tête nous ensemble pour nous Cité Soleil ou l'autre vie, qui est la mettre tête nous ensemble pour Badelma, pour tout qui est en général pour l'autre vie. Qui ça quand empêché par la Iska. Amitié Iska vient déranger série de nègres parce que qui nègres pour atteindre Iska parce que même d'habitude l'aime bien on monde bien avoir avec cœur moi bien avoir non moi m'a mourir pour dans la prison avant Iska est ami. Pas qu'à continuer pas le tuer m'a petit autour il. Pas qu'à continuer pas tout Iska me pour me défendre pas défendre dans toute sens m'a défendre Iska. Et le jour Iska ça vole il a participé au kidnapping là moi même m'a défendre et m'a défendre en mille. Et je pense que nous vivons dans le dossier Cité Soleil. Là, je ne pour moi ça qui a passé Cité Soleil. Ni de près, ni de loin. Même si je ne pour me dire ça qui a passé la saline, là, on met l'homme de massacre la saline, pour que même qu'on moun il est junior. C'est vrai que par la suite, si mettre l'homme de massacre à Ounek, nous m'avons cité dans toute la Javel, comme ça, c'est comme qui moun lié. Et c'est là ça, c'est comme qui moun qui est junior. Et bien, ça qui a privé dans Cité Soleil, là, il est pour le gouvernement, pour la police, pour responsabilité, pour choisir ce massacre qui était la saline, pour pas venir dans l'autre rapport, parce que il y a des gens qui spécialisés dans ça, dans faire faux rapport, dans détruire l'image. Moi, je que ça depuis que j'ai subi ça. Soit qu'à fait là, citer l'homme dans la radio, faire mentir sur moi, sur façon pour affaiblir, et que moi-même, ça me vient comme objectif, comme vision, et que pour payer ça, pour ne pas jamais arriver à atteindre. Jusqu'au dernier en Badelma, regardez la distance qui est un côté mien là, avec Cité Soleil. Ça me vient avec Nangoumé. À qui intérieur, on va besoin de diriger Boston. En réalité, dans le ghetto, tout le monde capte de là comme ça. C'est petit au ghetto qui a dirigé au ghetto. Souvent, si on Cité Soleil, on va jamais diriger Cité Soleil. Ça fait un. On va en gang et on va jamais gang. On va en bandit, on va jamais bandit. Nous sommes un policier qui révoqué 14 ans dans la police. On est dans 8 mois, on fait toute carrière dans 8 mois. Suite, après 6 événements qui étaient 6 juillet 2018. Et que l'année que ça se fait déchouquer Badelma. Est-ce que vous avez vidéo recherche d'ailleurs? Oui, effectivement, même à tout le monde. Et je des porte-parole la police là qui dit que moi avec recherche. Mais comme ça va pas faire ni chaud ni frais. C'est parce que nous regardons avec recherche nous avons enlèvement. Pour l'histoire et pour la vérité, le jour où tu as même pensé, et pas fait l'eau, le jour où tu as même pensé qu'il n'a pas le monde, m'a suicidé tête moi. Voir pour me faire quitter pour le monde. Mais pas jamais intervention. Excusez, pas qu'il mette mot ça. Toutes ces tractations politiques, c'est même moi qui spécialisé dans faire faux rapport contre nous. Et c'est là que je apprendre à comprendre que ça et choisir pour me toujours camper pour moi contre le système santé, système corrompu ça. C'est même moi qui spécialisé dans faire faux rapport contre nous, qui utilise l'influence qui fait quelques ministres qui bien fait rapport. Ou après nous sortir là-dedans, là les même sont avec nous qui fait rapport ici. C'est même moi qui fait rapport contre nous, qui utilise l'influence sur des CPG, puis c'est pas avec le cherche derrière. D'accord. Mais pas jamais bonne tentative d'intervention contre personne pas ou contre vous-même, et que ce soit dans la rue ou bien la caillou, la police va me débarquer. Et la police est pour tentative d'entrer la caillou une fois. Ils étaient entrés la caillou une fois, ils étaient venus et ils étaient jeunes, ils étaient pris un coup de soin, ils étaient battu soin et ils étaient l'autre part la caillou une fois. Bon, je ne vais pas trop parler de ça, pas parce que comme si et je ne vais pas parler de lui, non. Mais parce que je suis policier dans le moins, il n'y a pas de gamme de caille que je ne vais pas jouer, je ne vais pas frapper sur les autres là, nous répéter. Très bien. Ok. Mais est-ce que vous remettez des armes et une commission qui travaille sur la question des armements? Est-ce que vous remettez des armes? Est-ce que vous avez des armes? Moi, je fais ça plusieurs reprises avec avocat, moi, la police tape dans le armes, pas dans la rue. Je
pas qu'après ça, je tombe dans la rue pour la tomber dans mes bandits, dans mes gangs, dans mes n'importe qui monde. Et je continue à parler avec avocat, comme ça parle de ça à l'heure, je crois dans l'institution, je crois dans la justice, je parle avec avocat jusqu'à ce que nous fassions le dossier à faire chemin. Si y a enlevé avis de recherche là pour enlever, pour nous reprendre l'activité comme ça doit, parce que avis de recherche, soit avis de recherche politique, pas gagner pour avec vérité. Alors, Barbecue, est-ce que c'est seulement, vous dites, ou pas qu'à quitter Zam dans la rue, c'est pas dans la rue de Baoul, est-ce que c'est seulement Zam la police de Baoul ou bien non? Et bon, c'est comme ça, je question ça. On après marquer un paquet de photos que je fais sur Facebook qui me dépose ça avec Zam là-même. Je me détache ça avec un député. Et je pense que je détache ça à plusieurs reprises. Ça combien de chance pour me parler dans une station radio, je toujours dit ça. Si je ne peux pas impliquer dans la ville, c'est ça moi à livre. Je ne peux pas maintenant encore. Ils sont bon cadeau, sur un cadeau, ils vont mettre un cadeau dans ça. Et photo qui a circulé sur Facebook, moi je suis comme détaché à un chef, c'était Zam service chef dans le pays. Donc, vous assumez qu'on a Zam, vous assumez ça? Ou bien 9 mm la police. Très bien. Ok, Barbecue. Qui j'ai même comme ancien policier et comme qui a à tout, ok, à pas assister que pays a les gangstérisés ou des gangs tout côté dans le pays. Qui j'ai même comprendre ça? Ben, je vais déjà le comment je fais tractation. Ça nous est le gang. Qui nous mon gang? Mon gang pas pour kidnapping. Non, Barbecue. Non, comprends question. Non, t'allez. Je ne vais pas parler de vous-même, ok? Même de vous-même en tant qu'ancien policier. Et comme nèg tout justement qui est à terre. Parce que vous avez conviction et vous voulez bataille contre ton système, d'accord? Qui j'ai vous-même jodi et ou comprendre que jodi a pays, qui j'en comprendre que jodi a pays les gangstérisés. Tout côté passé ou en gang. Qui j'en comprendre ça? Premièrement, c'est une question politique et c'est l'État pas pris responsabilité, même si l'État, la police, l'État en général, pas pris responsabilité qui vient construire et pays à gagner pays de champion. C'est parce que nous politisons tout bagaille. Mal pour exemple, c'est pas bon. Au grand mot, les gangs humains, gang kidnappeurs et kidnappeurs. On va jamais gagner des kidnappeurs, nous n'avons banalisé, nous faisons comme si c'est rien n'était, nous parlons de lui chaque jour, mais pas jamais une décision qui prend. Pas de côté la police entre sur la terre qui pas de dommages collatéraux. Par exemple, pour casser bien, c'est pas vous qui a pas de problème, tout le monde kidnappé, tout le monde est là aller. La police qui entre village, c'est ça qui arrive que on commence dans échange avec bandits qui a touché. Mais ça pas une raison qu'on a pour nous faire rapport, si policiers fait massacre, faire inspection générale arrêter, utiliser ce couloir 6 ans, nous faire policiers au fait, qu'on a à chaque fois pour policiers à sa responsabilité, les vignes faire. Citoyens, qu'on a eux même, ils pas responsabilité, et puis, des bras politiques qui veulent ce pouvoir, qui cachent de chaque gang qui est dans le pays d'Haïti. Moi-même, je responsabilité, moi, je suis ok, qui bien simple encore quand il y a des problèmes là. Quand on m'a parlé, on a parlé de coronavirus. On a dit que qui prévention pour maladie ça, qui est réelle, qui est maladie ça, qui est capable de tuer nous. Et nous, qui ravage la peine, on a déjà parlé de sa capacité de soleil. Sa capacité de soleil là, son goût, mais pour le territoire lié. Bon, question. Qui parle de l'élection, qui a préparé l'élection, et puis qu'on y a comme si nous qui met ça dans le monde. Et puis qu'on y a cap battre pour le territoire, pour le territoire. Et puis qu'on a même les élections qu'on a pour capable de faire élection bien facile. On se met sur si nous veut tout cité soleil non même. Par exemple, monsieur Iska, monsieur Mathias, qu'on a cité soleil non même seulement. Qu'on a un fait gouvernement chanter, pas bon tel ministère, pas bon tel direction générale, soit pas bon le soleil là dehors, et les soleil là dehors, qui fait soleil là baissé. Nous compte ça, et même c'est pour une carte destituer faut que nous moyens qui dans politique non soyo. Bon pose question, on pose une question pour l'histoire. Est-ce que je dis on t'a parlé pour t'a composé que ce soit avec la police pour être capable d'aider que le pays à libérer de gang qui dans le pays? Ou t'as parlé? En tant que haïtien, en tant que monde qui aime le pays, qui croit que le pays a changé, je vais faire pour aider le pays, ça ne va pas faire. Donc, où t'as parlé, pour t'as composé avec que ce soit le gouvernement et la police, pour pour effacer gang dans le pays? Par rapport avec une victime,
par rapport avec je me trouve que la police a pas campé pour défendre une série de dossiers. Chez la police a shooté pendant que 14 ans là-dedans. M'a pour me pour gang pour foler. M'pas même qui va mettre uniforme sur moi pour me travailler. Non, écoutez, comment c'est policier? Même qui capable de la police là et situer ça capable ça MK aider la police là. Ou ka aider la police là donc des gangs c'est pays là. Ou ka aider la police là. Sous tout territoire, sous tout territoire. Dans tout ça suit et pas les gens pour qu'on a c'est pas les gens m'a planté. Il a quitté me faire signe pas m'a fait équipe pam. Après m'ba tête au mois, m'ba là avec village de Dieu et puis monsieur toujours faire rapport contre nous. Mettez sur côté parce que m'a fait dommage collatéral quand même il clair. Faut tu donnes, barbecue. Ok, moi-même avec 19 policiers. Ok, barbecue. On a matin débat là, nous parlons trop vite. On a matin débat dans le droite. Ou marqué ça, matin débat va coucher. Ok, on nous reprend une question. Je dis à vous parler ou même. Ou t'as composé avec la police comme ancien policier. Donc, on dit que vous t'as mis à voir d'autres policiers ou bien d'autres anciens policiers. Pour nous, t'as dégangsterisé le pays. Comme si nous finissons un phénomène gang net. Combien de temps t'as battu tout? Qui de l'autre t'as battu tout? Non, on va aller ça, m'appelle bloc par bloc. On prend bloc par bloc. Go va là, parce que nous sommes là les clés, nous avons détaillé. Go va, village de Dieu. On bat les clés. M'appelle 19 policiers, moi-même faire mais après, je 19 policiers. On prend 19 même faire 20. Même avec 19 policiers. Policier qui a fonction. Même du matériel même non. Policier qui a fonction, mais ancien policier. T'as le barbecue. Policier qui a fonction ou bien ancien policier? Non, policier toujours, policier qui a eu bon 100 000, policier qui n'a boy qui 100 000, policier qui n'a SWAT qui 100 000, il y a même fait team bam. On fait team bam. Et puis, qui délai on bat tout pour bloc par bloc? À uniforme la police, cagilet, cagoule, et puis le manègre en lagui. Ok. Et tu vois, où t'as fini à dossier ni Gravine, ni Village de Dieu? Ah, ouais, c'est comme ça. Je sais que Gravine, nous avons deux policiers dedans. Déjà, il y a une opération Gravine. Et. C'est gros déclaration fait matin là, oui? C'est gros déclaration fait là, oui? Et pour balle, lui, me oublié. Et pas pour pas Kagoumé, c'est pour balle. Et me carré classé Jean-Jimmy Boya avec Pierre-Philippe Bouillon dans l'école là. Et puis fini. Parce que si je parle, je vais à méga lui. Et pas que je mette les gars là, l'autre pour pas que la police soit volée mal goumée. Et dans le village de Dieu, ou même on charge qui te prendre des cartouches. Ou même, pas même des réserve même, à négocier pour le goumé pour pipiti. Pour négocier dans le village de Dieu, pas ça, pour policier, pour pipiti, c'est ça que je dis. En tout cas, est-ce qu'on est barbecue? Son gros déclaration fait matin dans matin débat, est-ce qu'on ça? Chef, moi-même, est-ce qu'on est tout? Policier, moi-même, ma petite policier. Dans les problèmes. 23 mars, 23 avril. Est-ce qu'on. Mais dis monsieur qui a fait pour avoir arrêté qu'on le côté. Ok, pas de problème. Ok, on va parler là depuis expérience. Et c'est ce qu'on veut dire. Ok, pas de problème. Ok, est-ce qu'on connaît tout que Village de Dieu recevoir un message ça matin dans matin débat et Grand Ravine recevoir un message à tout? Est-ce qu'on a? Et va celle-là où seulement va passer moi. Tout côté qui n'est pas de problème. Oui, non ça vient tout côté dans le pays. Eh bien, merci bien. On va parler avec Alim, on va demander qui relation avec policiers qui en service, mais tout en particulier avec poste et Tipos Delmatois, qui relation avec Tipos ça? Pas de relation avec policiers qui Tipos Delmatois. Et donc, il fait policier à but, il fait un paquet de policiers dernièrement sous prétexte de policiers ça et j'ai une relation avec. On a qui fait 14 ans dans la police. Même pas toute carrière dans la police pour travailler dans l'Ouest. On peut pas protecter ça en province, même pas de question ça aller parce que ça est toujours bloqué. Eh bien. Tout le temps, moi, je travaille dans Hugo. Moi, je suis dans Hugo 6 parce que je suis dans la police 17 mai 2005. Moi, je suis dans Hugo en mars 2006. Jusqu'à ce que je sois dans la police de Hugo. Je suis responsable d'opération pour base bâtiment dans Hugo. Ça veut dire tout ça, m'a pris la police de Hugo l'Ouest. M'a pris, moi, tout le temps, c'est Hugo qui est là avant, qui était bien entraîné. Et m'a pris le paquet de bail de l'élection. Moi-même, je viens faire route femme aujourd'hui. Ça veut dire, il y a une relation, il faut pas que policier. Demain, il pas de paquet de policier qui a une tout. Et puis là, avant les gangs, il va y avoir des nous. On est quoi, mon frère? Il ne faut pas qu'il y ait mettre tout le monde là qui est là de l'eau. Et quelle qualité de monde qui va venir, moi? Pour les gangs. Quel bagage va jamais coller pour la mafia, on ne va pas. Merci bien, barbecue. Barbecue, merci bien.
Merci un peu, Kébé, on est content par l'avoir matin. Ok, et pas oublier que nous. Ok, moi-même tout son pays. Merci un peu, ok, frère, Kébé là, ok. Et Baron. Alors, décris-nous pour nous, là, il vient dans bas, ça sort, tout négociateur, il boit bien, et comment, question qu'on a vu ça, comment situation est décrit pour nous? Bon, là, moi, je viens dans Bagdad, moi, tout monsieur Chita après l'action, et il contre la message moi. Et puis, après des matins débat. Barbecue, après des matins débat, barbecue, il y a plusieurs bouquets avec il a fait sensibilisation dans la zone, pour nous laver les et bouquet, ça, quand même, la pour reprendre, je n'ai même expliqué, bouquet, ça, moi, mon paquet, c'est qui ça qu'on fait avec dans la zone, là. Eh bien, ok, là, préparons, parce que nous faut parler avec M. Gravigno. Il faut que nous parlions avec monsieur Village de Dieu, ok? Alors, notre Village de Dieu, nous mettons contact avec Brown, parce que Brown, c'est lui-même qui est responsable de ghetto, dans l'émission Matin Débat, et vous pouvez comprendre ça, madame, monsieur. Donc, nous-mêmes, Matin Débat, nous avons fait travail par nous, nous avons fait travail peuple, nous avons fait travail à terre. Ok, Brown? Donc, dégageons demain pour nous faire. Oui. Non, pas Gounia. Si vous voulez carrer le 36, 08, 84, mais à descendre en bas de mettre au moins que le cabaye. En tout cas. Un cabaye, attention, par ailleurs, et situation comme la pomme, sécurité ou bien pour nous mentir. Ok, vous prenez numéro de téléphone, Brown? Le numéro de 36, 08, 84. Ok, pas un problème, d'accord, merci en pile, ok? Kébé là, bon, et attention, et monsieur Village de Dieu, et barbecue mettez pas un nous matin là, donc si nous voulons réponse là, parce que nous-mêmes tout pas oublier, madame, monsieur. Ça gagne oreille, attendez. Moi-même, si je suis autorité, je dis là, interview ça me doit prendre au sérieux. Si je suis président pays. Si je suis directeur général de la police, interview ça me doit prendre au sérieux. Maintenant, équipe Village de Dieu, et l'une font dans tout petit. Équipe Village de Dieu, nous avons contacté Brown dans 36 08 84. Équipe Grand Avindo, parce que Babékou, vous voyez message à nous. Logo. Ok, monsieur Claire sous ça. Logo. Yeah. Vous connaissez son policier que moi connais. Oui, barbecue. Oui. Non, pas contre barbecue. Moi connais nèg qui était dans ouais, c'est moun ça me connaît. Et l'homme vient attendre non, m'oblige maintenant enquête est-ce que c'est moun me connaît moi même. Monsieur c'est dans équipe spécialisée. C'est travail ça monsieur t'a fait dans la police. Moi connais la caille moi. Eh bien. La caille moi dans faut simple. Problème la tibonite là, il commence à qui est avec petit mépris. Mais madame monsieur. Bon, en tout cas, moi je ne vais pas parler. OK. Mounio les il pas me l'autre là matin. Mounio les barbecue en tout cas premier non dans la police là, moi connaît avec équipe li toujours dans machine. Très bien. Très bien. Et les dehors, yo caché ton côté à blaguer parce que si gen appel yo courir aller. Très bien. Non, faut c'est premier connaître monsieur Jimmy. Même monsieur Claire. Et m'oblige maintenant quête est-ce que c'est moun moi te connaît? Ouais, c'est monsieur. Donc ça veut dire c'est travail ça l'habitué c'est quoi spécialisé c'est dans ça. Là il dit que ça c'est policier li connaît. Effectivement, groupe nèg ça c'est toujours un groupe spécial. Ça veut dire que c'est comme ça même il travaille dans la police. En tout cas, moun qui comprennent et ça qui comprennent. OK? Donc Grand Ville nous cap contacter Brown en 36 08 80 24 et puis Village de Dieu contacter Brown en 36 08 84. La bonne jeune nous et puis n'a parlé en direct sous Matin Débat. Mais je dis à noter que barbecue vous message ba nous. OK? En tout cas, son dossier qui était ouvert dans émission Matin Débat. Dossier coronavirus, on nous continue, nous allons parler avec Dr. Bochet, mais nous pas bon connaître. La vie pas finie pendant que gagne coronavirus dans le pays. Pas quitter que coronavirus fait que nous oublier que le pays ça donc il gagne pour le vivre. OK? Pour faire nous oublier tête nous comme citoyens que nous-mêmes nous gagnons vie par nous. OK? Nous gagnons lunaire fontil. Alors les mailles tout à l'heure. Et n'a pas parlé donc la Tibonite, il y a lunaire fontil et place son mot et lunaire oui. Et communication perdue. Il y a encore donc Radio Family. Alors justement lunaire qui c'est dans la Tibonite probablement. Il y en Haïti. Kounia. Bon, les mailles on va appeler nous et Magati comment est? Nous en forme. Et moi-même, choisi commencer par parler comme ça, j'aime bien. Avec Massa, et c'est pas pour grand messie. Louko, moi-même, c'est. Faut-il donner lunaire? Émission Matin Débat a fait un travail les mailles tout à l'heure qui est assez intéressant. Nous ne pouvons pas oublier depuis le
ou dit que monsieur yo dit yo jeune ka coronavirus. Yeah. Qui m'a dit nous dans la guerre. Nous dans la guerre, c'est vrai, on te dit. Est-ce qu'on pas ouais que le président américain prend même mot nous dans la guerre? Nous dans la guerre, oui. Ou pas Charles de guerre mettre dehors? Oui, ni Macron tout. Ou pas Macron prend mot nous dans la guerre? Nous dans la guerre, c'est bien. Ah, c'est pour m'expliquer Louko. Mais tu m'as ça, Au semble Non, je devrais quitter ma soeur, papa. Ah. Moi, je voter ma soeur. Mais seulement, pas voyer postillon sous moi. Non, Bordeaux, est-ce qu'on va sortir Bordeaux? Ok. On va jouer sur les tout, parce qu'on va aller fort. Oui, mais on va mettre d'eau. Mais pour ça, me mettre ma soeur. On va mettre ma soeur. Voilà. On va mettre. Ah, c'est vrai. Ah, d'accord. On va mettre ma soeur. Parce que je suis protégé tout le monde. On va mettre ma soeur. Mais protège, j'aime tout. Parce que on va dans le monde, il faut mettre ma soeur. On va finir faire on va finir faire Pour seul monde, pour non, mais mon n'a pas content, ouais, non, Makati, on ça. va gagner tout le monde ça. On va gagner tout le monde ça. Makati, bon minute. Lunaire faut-il? On a les on va pas nous matin là, on a les lunaires. Louko, me salue Pierre Martin, Zamim, et Josué, tout panel là. Et avant de faire l'intervention, moi-même, tellement entendu matin débat. Et à chaque fois, matin débat dans n'importe côté, dans n'importe pays, mais je toujours dis, mon pas attendre matin débat pour compte. Très bien. Parce que des gens avant, pendant qu'il a fait analyse, on fait analyse pour tout. Très bien. Et analyse matin débat, on toujours tomber à plomb. Par contre, si tout le monde change le côté fait si album qui dit qu'il a perdu pays. On a perdu pays, très bien. On a perdu pays dans le sens que, et nous, comme ça me devait dire matin, pour faire coronavirus, je pense que le problème est mal abordé en Haïti. Très bien. Moi, quelque chose qui est dans le pays, moi j'ai toujours réduit le pays avec Port-au-Prince. C'est pas comme ça. Parce que je me souviens que les affaires choléra, le cochon qui dégage le choléra te fait dans la Tibonite. Oui, très bien. Ok? Très bien. Bon, là, si je t'avais fait toute sensibilisation, pas oublier que les radios ou pas attendre en province.